Halo, Kota Jambi sudah mau hujan. Mudah-mudahan anginnya tidak terlalu kencang. Kalau kencang kasihan nih sama pondok saya. Kalau ini roboh mau tidur di mana? Aduh nih, di bagian sana tuh udah kelihatan hujannya sudah turun. Nah, tuh kelihatan kan? Tuh airnya tuh. Mudah-mudahan angin tidak kuat. Kalau anginnya kencang bisa roboh pondok saya. Nih, soalnya berdindingkan spanduk dan beratapkan spanduk. Nah, kalau angin kuat mah roboh.